Herkese Lama Odası'ndan merhaba. Bu adada araba yok, araba yasak. Peki ada halkı ulaşımını nasıl sağlıyor derseniz, Jumbo diyorlarmış bana. Herkese Lama Odası'ndan merhaba. Ben geldim, otele yerleştim. Yani odama alışmaya başladım. Fena değil artık, öyle geliyor yani. Şimdi sokağa attım kendimi. Sokaklarda biraz dolaşacağım. Lama Adası'nda bu 1. haftam. Bir haftadır Lama Adası'ndayım ve gerçekten burayı çok sevdim. Bu videoda bu bir hafta içerisinde neler yaptım, nerelere gittim, sokaklar nasıl, nerede alışveriş yaptım, nerelerde yemek yedim. Bütün bunları izleme fırsatınız olacak. İyi seyirler dilerim. Şu anda yağmur başladı ve herkes bir kenara çekildi. Gözlüklerim damla damla. Ben de bir yerde bekliyorum. Şimdi bir 2 dakikaya durur herhalde diye düşünüyorum. Burada böyle bir kasap var. Şurası da restoran. Ve bu etler bütün gün burada böyle duruyor. Sıcak. Hava çok sıcak. İnanılmaz. Ben gerçekten bazen anlayamıyorum nasıl hijyenik kalıyor ve nasıl sağlıklı kalıyor bu etler ve bir şey olmuyor. Bozulmuyor herhalde. Öyle de bir şey var. Belki de bozulmuyor gerçekten. Size biraz bu adadan bahsedeyim. Bu ada 1370 yılında Doğu Afrika'nın Swahili yerlileri tarafından kurulmuş. Ve bu ada Kenya'nın en eski şehri olarak biliniyor. Her şey eski ve 50 sene öncesine dönmüş gibi hissediyorum gerçekten kendimi. Lama Adası halkının büyük bir çoğunluğu Müslüman. Yani %98 kadarı Müslüman ve bu adada tam 45 tane cami var. Zaten her dakika ezan sesi, her dakika dua sesi eksik olmuyor. Daha çok böyle Arap kültürü hakim. Yani bizim Türkiye'deki gibi bir Müslümanlıktan çok daha böyle Arap bir kültür hakim. Zaten kıyafetler, giysiler, inanışları ve her şey daha çok Arap kültürüne yakın bir kültür. Şu anda bir camiden geçiyorum bu arada.
Adanın çoğunluğu Müslüman olmasına rağmen Hristiyanlar ve Katolikler de var ama tabii çok azınlıkta. Bu arada ada halkı gerçekten çok nazik ve çok kibar. Yani ben bu şekilde geziyorum ve turistler bu şekilde gezebiliyor. Hiç kesinlikle böyle bir kötü bir bakış, kötü bir söylem ya da yani video çekmeyin dışında. Çünkü video çekilmesine gerçekten bazıları istemiyor. Tabii ki ben de onlara saygı gösteriyorum. Ama gerçekten ada halkı çok nazik, çok yardımsever. Müslüman olsanız da olmasanız da gerçekten çok nazikler ve çok misafirperverler. Ben o yüzden bu adayı gerçekten çok sevdim. Hepsine de tüm Lamu halkına buradan teşekkür ederim bu geçirdiğim çok güzel bir hafta için. Kameraya çekilmek istemedi. Dedi beni çekme ama her şeyi çekebilirsin. Bir de anlattı bayağı bir. Ve bana da güvendi. Bazen uzaktan çektiğim zaman insanlar diyor ki seni çekiyor. Yok diyor beni yayınlamayacak diyor. Bana güvendiği için çok teşekkür ederim ve o yüzden onun yüzünü göstermiyorum. Why it is yellow? Color. Color? Yeah. You put the food color. Yeah. Ah, why? Because it shine. Ha, shine. Okay. Şimdi bunu hamurla yapıyormuş. İçine patatesleri atıyor. Sonra kızartıyor ve en son bu halde bir şey oluyor. Neden sarı diye sordum. Sarı olması için içine gıda boyası atıyorlarmış maalesef. Onu da şimdi öğrendim. Çünkü böyle parlasın, daha güzel gözüksün diyeymiş. İlginç tabii. Bravo. Bravo. Hello. Evet, sokak o kadar dar ki böyle bir yere çıkıyoruz. İşte şu şeylerin geçmesi için. Pillacimo. Para que no bebe. Yemin pillacimo. Yemin pillacimo. Para yo solo que no bebe, coño manga. Se yo del pillacimo. Yo del pillacimo. Para ya tengo yo del pillacimo. Kapanya mat, kamaya bir şey zamıyor ana. Hele. Bana para para. Maya yapıyor. Şu anda adanın Old Town bölgesinde bulunuyorum. Yani eski yerleşim alanında bulunuyorum. Ve şu an yürüdüğüm bu yol, arkamda gördüğünüz yol ana yol olarak geçiyor. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hiçbir araç yok. Çünkü bu adada araba yok. Araba yasak. Hatta hiçbir motorlu taşıt yokmuş. Birkaç sene önceye kadar motorlu taşıt olarak bodaları getirmişler ama sadece belirli bir sayıda ve sadece belli bölgelerde kullanılabiliyor. Onun dışında bu mesela yürüdüğüm Old Town bölgesinde ana yollarda kesinlikle hiçbir şekilde motorlu araç yok. Peki ada halkı ulaşımını nasıl sağlıyor derseniz, uzak noktalara bodayla gidebiliyorlar. Onlar da sadece ana yollardan geçebiliyor. Bu içeriye giremiyor. Ama bu içeride yani town'un içerisinde nasıl bir ulaşım sağlıyorsunuz ya da yüklerinizi neyle taşıyorsunuz derseniz bu adada eşekler var. Tam da şu anda yanından geçiyorum. Minnoş. Adanın her yerinde bu eşeklerden var. Adada ulaşım eşeklerle sağlanıyor ve yükler eşeklerle taşınıyor. Ve çok ağır ve çok fazla yükler de şu arkamda gördüğünüz el arabalarıyla taşınıyor.
Akşamüstleri burada kenarlarda böyle tezgahlar açılıyor. Çay, kahve satıyorlar bunlar. Evet, burada böyle gelgit çok fazla oluyor ve şu anda su, gördüğünüz gibi kayıklar sanki karaya vurmuş gibi. Ama aslında değil. Su buraya kadar çıkacak. Şurada bir pazar var. Meyve sebze pazarı. Oradan şimdi mango ve muz alacağım. Jumbo. Jumbo. Hello again. Hello. How are you? Fine, you? Yeah, I'm From okay. where? France. No, you do. Oh, I'm like Turkish. mine. I'm Turkish. Oh, mashallah. Yeah. Yeah, mashallah. Look. Yeah, it's Ah, nice yeah, meeting yeah, you. yeah. Nice to meet you. Yeah, Nice my to- name Babu. Yeah. Have you done the tour, city tour? No, yeah, I have. You did? Yeah. The walking Yes, around, you been? yes, Yeah, I'm yes. doing this my job. I'm Yeah. with the other client there. Yeah. Mangonun bu sarılarından alırsanız tatlı. Ama böyle çok yeşil ve sert alırsanız bunlar biraz ekşi oluyorlar. Bunun içindeki balık bu arada. Bayağı kurutulmuş balık. Jumbo. Bu arada yollarda böyle kanallar var. Su akıyor. Şöyle hep görüyorsunuz. Böyle de gidiyor. Bunlar temiz su değil, lağım suları. Öyle dediler yani bana. Şimdi öğle yemeği için bir restorana geldim. Burası lokal bir restoran. Ben de size içeriği göstereceğim ve neler yiyorum burada onu göstereceğim. Restoran böyle sahilde. Lokal bir restoran. Mangrove diye geçiyor. Ve içeri girelim. Böyle güzel bir atmosferi var. Yemekler de oldukça lokal. İşte balık, bu onların pankeki. Bu içinde yumurta var. Balık sosisi, bunlar normal sosis. Bunu ilk gördüğümde şey sandım, yaprak sarması sandım. Dedim ki bu ne çabuk açıklayın bana. Böyle heyecanlandım, tamam acaba dedim yaprak sarması olabilir mi ya? Öyle bir ihtimal var mıdır? Ama değilmiş. Balık kebapmış. Burada da böyle bir krep var. Bu çapati, bunlar kızarmış patates. Böyle şeyle yapıyorlar ama üzerine hamur bulayıp patates.
et kızartıyorlar. Bunlar da onların mandazi dedikleri küçük, hafif şekerli hamurları. İşte bunlar et, tavuk falan. Bunlar da pilav çeşitleri. Bunlar pilav diyorlar. Bu biryani. Bu pilav ve bu kokonat yağıyla yapılmış, kokonat sütüyle yapılmış pilav. Ve bu da gideri. Ve eğer fresh juice içmek isterseniz burada güzel juice'lar var. Evet, yukarı çıkalım bir de. Burada bir teras var. Ah, ayna çıktı karşıma. Hello. Evet, böyle de güzel bir yeri var. Tatlı yapmışlar, güzel. Yeah, I can sit here. Asante. Asante. Ne söyledim? Bu gideri. Gideri dedikleri, yani içinde fasulye, mısır, domates, biber var. Bu da Hindistan ceviziyle yapılmış pilav. Hey. Adada ulaşım şöyle küçük teknelerle sağlanıyor. Şu anda tekneye binip anakaraya geçiyorlar. Buradan bu teknelerle anakaraya geçiş 250 Kenya şilini. Yes. Can I pay? I have gideri and little rice. 250. Lambo, fine, you? Fine. Good? Welcome. Asante. One video, one sweet, eh? Bahsettiğim gibi adada ulaşım sadece eşeklerle sağlanıyor. Hatta eşya taşımakta, insan taşımakta, her şeyde eşekleri kullanıyorlar. Ve bu adada bir eşek barınağı var. Şimdi gelin orayı göstereyim size. Evet, burası eşek barınağı olarak geçiyor. Ve burada hasta, bakıma muhtaç eşekler burada barındırılıyor. Tedavileri yapılıyor, bakılıyor, besleniliyor, büyütülüyor.
Evet, adada 45 tane cami var. Bu minaresi büyük olan camilerden bir tanesi. Burası adanın en büyük limanı. Tekneler her yere yanaşıyor ama en çok buraya yanaşıyorlar ve yolcu tekneleri de buradan gidiyor. Şu anda da bir yolcu teknesi yola çıkmaya hazırlanıyor. Akşam adanın havası ayrı bir güzel oluyor. Çünkü herkes dışarı çıkıyor. Kahveler, çaylar çıkarılıyor. Yemekler pişirilmeye başlanıyor. Böyle sokak yemekleri. Herkes sokakta ve yani burada zaten televizyon gibi bir kültür yok. Herkes dışarıda eğleniyor, birbirleriyle sohbet ediyor, çayını kahvesini içiyor, yemeğini yiyor. Gerçekten akşamüstü bu adada böyle dolaşmak gerçekten çok keyifli. Evet, burada karşıda gördüğünüz bir lokal çay kahveci. Yani lokal bir kafeterya diyebilirim. Burada çay ve kahve yapılıyor. Aynı zamanda tatlı atıştırmalıklar veriliyor. Evet, bunlar böyle güzel tatlı atıştırmalıklar. Çayın, kahvenin yanına alabiliyorsunuz. Da çay ve kahvesini yapıyor. Jumbo. Bu arada ben denedim bu şeylerden. Bu sokakta yapılanlar bayağı sert. Baharatları, çok şeker atman gerekiyor falan. Bayağı sert bir kahve. Ama lokal restoranlarda içtiğim biraz daha içilebilir durumda. Evet, gördüğünüz gibi herkes dışarıda. Balıkçılar balıklarını satmış. Asante. Burada sugar cane yapıyorlar, yani şeker kamışı suyu. Hi. Hi. Evet, buradan geçiriyor. Buradan çıkıyor. Ve şuraya da suyu akıyor. Şu leğene. Will you put in the ginger and lemon? Only lemon, no ginger. No ginger, okay. I tried in Zanzibar. They used also ginger. Okay, asante. Ve akşam olunca da her yer böyle sessizliğe gömülüyor. Biraz daha insanlar dışarıda kalıyor ve saat böyle 10 gibi falan herkes evine çekiliyor. Sabah da çok erkenden uyanıp tekrar işlerine, güçlerine bakıyorlar. Ada hayatı. Burası adanın meydanı. Şurası kale.